Kedam tang ningkan plike pen karbyang long arot atum article 244A nang pachun piserak nang jipura kachesong hangjo hanghaya porahut karbyang long arot akema karbyang long arot akar I along nang papleng ponji mene pura karbyang long arot kipahai vek MLA abang karbyang long arot aphansi kachidan thurongsi nonamat thekponlong Mithang hemalong bongkruya so chupang re cholana amat aphike APHLC etengkheng thurong lapusonsi non MLA Dr. Momin abangki cheplang thurong bangso aphuthak karbyang long arot MLA Momin ame phiki kai pendanglok rat kachisong thurpak an pinlo lapusona porahut west karbyang long district arlo APHLC abitung atum pen phirangkia mai phaponsi MLA Momin kaningje ki chokche aphuthak phirangkia mai long pen pinrem pon Momin itu MLA alang li karbyang long autonomous council of autonomous state ke alang backboard kopine khainu kaningje la soposi tumani kitunban sila sundia chokalo la sini tumlong do itum central committee APHLC long kaningje chila alang li rose inglempi la pen itum CC committee dolo itum vice president la pen da DTC long itum vice president dolo la pen adu itum bithung long tang la pen atuman da wibang do pedo la sini tumlong so media thing no kaningje bangke alang di karbyang long aphan apuson Article 244A kopilo kehang tu nanghilang kehang lote laki jakongsi cheruithu rongpo pura Assam Legislative Assembly Deputy Speaker Momin kaningje bangke kichokche thek tikanlo lasi bangso alam kaningje aphuthak abangki karbyang long arot aphan dia chohang vek nangji pusi pherangkya maya long ningje pontu nona bang ningje dunji kandidatsi nona bang ke karbyang lot arat atum phan ke kupilo nang tum ke nala article 244 ke nang tum ke hang jaka ma belu ke pusi alang di kaningje nangli tum ke karbyang article 244 ke hang ke nang tum ke loss piglo pusi ki pudi lasri ni tum ke ko anone ha ASDC movement hopen akachisong non puta nitum hem pregnant ji pusi nitum chisong bom bang gomsi piniar ni anta APHLC tum sami hem article 244A na implement pinoit pusi nitum chisong tip singil tum du bom la lapen nilitum karbyang long arat aphan ke lake Dr. Momin ke lang re mate ke lang sit ason se lang li ke lang ro ason ke du koksi la son alam Borthol Pen Priyanka Balmiki KTV News